Аԥсны Ахада Иусбарҭа аҿаԥхьа игылаз ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаҵо аҭҵаарадырреи акультуреи рызҵаарақәа рзы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Нугзар Лагәуа дарбанызаалакгьы ачҳареи аилибакаареи ааирԥшыроуп ҳәа азгәеиҭеит. Ҳара ҳажәлар аӡә роуп, аӡәны ҳаҟан, аӡәны ҳаҟазаауеит. Еимакык, еиҿакык змауа аҭаацәарагьы ҟалаӡом. Аха аимак-аиҿак ҭынч мҩала, еиқәышаҳаҭрала иӡбатәхоит. Ус иҟан, ус иҟалароуп. Ҩыџьа ргәы еизынханы иаҳзеинымраалозар, нас иарбан ҳәынҭқарроу ҳара иҟаҳҵо? Уи зыӡбаша ауаа ыҟан, иҟалоит аринахысгьы. Абри аханатә аполитика алаҳхӡом ҳәа зҳәоз ииашан иалагеит, аха нас хәыҷӡак ирцәымҩахҟьеит. Зегь ҳгәы иалоуп, иҟамлароуп абас еиԥш иҟоу аусқәа еиҳарак аҳәынҭқарра знапы алаку ауаа рыҩныҵҟа, уи аҭакԥхықәра зду, еиҳаны еиҵаныҳәан акәӡам ишыҟоу. Адепутат иҭакԥхықәра нагӡаны идыруазароуп. Аминистр иҭакԥхықәра нагӡаны идыруазароуп. Абраҟа ииашан игәаҭан аидара еицеиҩаҳшар, ҳазҵаарагь ӡбахо. Ус акәымкәа, даҽа ганкахьала аилибамкаарақәа ҟало, урҭ иакәым ала ибжьацәажәо, акы алаҳгап, аполитикахь иҳарҵәип ҳәа ихәыцуа, урҭ аперспектива рымаӡам. Аперспектива рымаӡам, избанзар, иҵаҵӷәыдоуп убри зегьы-зегьы. Згәы еизынхаз, изеилибамкааз апарламент иаҳәо акагьы аанамгозар, апрокурор ииҳәогьы аанамгозар, нас иҟалазеи, анаџьалбеит? Нас зтәы аанаго дарбану? Иарбан мчу маӡала абра зегьы иаҳиааины даҽакала амҩа иқәызҵарц зҭаху? Избан, изаҭахузеи абриаҟара ажәлар рыргәамҵра? Ажәлар ду абриаҟара уадаҩра иахьагьы изҭагылоу жәбоит, ари аковид чымазара иахҟьаны. Даара агәамҵра дуқәа цоит аҳәынҭқарра аҟынтәгьы ауаа рҟын, ажәлар зегьы рҿы. Ҳара ҳаиԥш иҟоу ракәын, аҳәынҭқарра дуқәа рымч ақәымхаӡеит. Уи хҭынҟьас иҟауҵошәа, ари хҭынҟьас иҟауҵошәа, нас уара иуҭаху алоугӡошәа аполитика аҟны уахь усс иамоузеи ари ахҭыс? Абра даара аҟәыӷара аҭахуп, ачҳара аҭахуп, аицәажәара аҭахуп, аилибакаара аҭахуп. Убри аҟынтә шәара иааиз шәхаҵкы сцеит. Шәааирагьы иаҳәо убри иоуп. Абри ахаҵгылара аашәырԥшуеит. Ишахәҭоу ҳара иаҳзымӡбазар, аиҳабыра ирзымӡбазар, шәара иҳашәҳәо ишыҟаҵатәу. Апрезидент игәаанагара жәдыруеит. Апрокуратура агәаанагара жәдыруеит. Макьана асуд аус ахь инаганы ахәаԥшра рмоуӡац. Ҩыџьа аҷкәынцәа лахьшроуа иӷәӷәаны уи аартны апарламент аҿ апрокурор хада далацәажәеит. Арҭ аамҭа рыҭатәӡами? Макьана иаҳдыруама ҳара иҵегьы аицәажәарақәа асудиацәа, аследовательцәа иахькылырго? Аминистр иҭыԥаҿ дшьақәдырӷәӷәазар, уи аҵаҵӷәы изҭаз апрокурор хадеи урҭ иҟарҵоз адокладқәеи роуп. Апрезидент ихы акагь ҭимҳәааӡеит. Закәан мҩала ицар ҳҭахызар, азакәан ацныҟәареи ахылаԥшра ӷәӷәа аҟаҵареи рылоуп, уаҳа даҽа мҩак ыҟаӡам аҳәынҭқарра аҟны. Егьирахь ажәлар шәхаҵкы. Ари иаҩызаӡам аусқәа аԥсуа жәлар еилдыргоз, еилдыргахьоу. Ари нахысгьы аус уадаҩ шыҟамло агәра згода? Ҳзынеицәажәо, ҳажәлари ҳареи ҳаиҩшаны наҟ-ааҟ ҳгылоу аҩыза аҟаҵара аӡәгьы азин имаӡам. Аветеранцәа шәҿаԥхьа схырхәон. Шәара шәақьԥынҵала Аԥсны хьчаны иааган иахьа ҳхәыҷқәа изызҳауа, абарҭ акахьы ԥеиԥшк рыман икылсында ҳәа ихәыцуа шәоуп шәызегьы. Уаҩҵас ишыҟарҵалац еиԥш, ишыҟарҵалоз еиԥш, ҳабацәа, урҭ рабацәа, иаҭаххозар ара амчрақәа зегьы ыҟоуп, ҳлеидтәаланы ацҳаражәҳәаҩцәа аҭахызар иҟаҳҵап, ҳаицәажәап, абри ауп сара сгәаанагара хаҭала. Гәдоуҭа араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Валери Аҩӡба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳмилаҭ зегьы шамырԥшӡо. Ари ус ишьцыларашәа иҟалазар ҟалап, аха ажәлар шәахь схы нарханы исҳәо убри ауп, ветеранк иаҳасабала исҳәоит. Хәыҷык иаҳхашҭқәо ҳалагеит ҳаҷкәынцәа шьала-дала иаҳзааргаз ахақәиҭра. Ари еицәоугьы ауаа иақәшәахьан, арыцҳара ҟалахьан, ауаҩшьра ҟалахьан. Ара ргәы иалымсааит агха дуӡӡақәа ҟазҵаз, дара згәы нибархаз ракәӡам. Абра абыргцәа рхеилак аԥхьа инасыргылоит, сара аргама исҳәоит, убри анаамҭаз ишахәҭаз Ашыра ахьынӡаҟаз рҩыза аранӡа иҟамлар ҟаларын. Иахьа хәыҷӡак аӡәи-аӡәи пату иқәаҳҵап. Абра ҳара иаҳтәым аӡәгьы дыҟаӡам. Амнагьы абрагьы ҳаиеилаҳхуа аӡәгьы дыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Ижәдыруеит, ара ҳгәылацәа ирыхьқәоу ахьыҩжәдыруа, убри аҩыза ҳмыхьрыз аҳан, хәыҷык аҽаанкылара, хәыҷык апату еиқәҵара ҟаҳҵап. Диашамзар Дмитри Сергеи-иԥа апрокуратура иаман, ирӡбеит, ишахәҭаз иҟарҵеит. Апарламент аҿы ихы ирӡбеит, иҟаз ижәдыруа. Уара инымаалашьа змам акгьы ыҟаӡам, еимаҳкуа акгьы ыҟаӡам. Акы еиԥшымкәа сшәыҳәоит, ҳажәлар, абзиара Анцәа ишәаҭәеишьааит. Ичмазарашәа иҟалазар ҟалап иара есышықәса, егьԥхашьароуп, аиаша ҳҳәозар, хәыҷӡак пату ааиқәаҳҵап, хәыҷык ҳааныҟәеибақәап, убыс иаҳа еиӷьзар ҟалап. Анаҩс атеатр аҿаԥхьа иҟаз акциа иалахәыз гәыԥҩык аветеранцәа атәыла ахада Аслан Бжьаниа ишҟа инеит, аиԥылара далахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аҳәынҭқарра ахадеи аветеранцәеи реицәажәара ашьҭахь уи алҵшәақәа дырзааҭгылеит Витали Габниа. Президент нас выслушал, сказал о том, что мы будем вопрос этот решать в рамках закона. Дело находится в Генеральной прокуратуре, заведены уголовные дела. Если со своей стороны, там, непосредственно участникам что-то не нравится или считают, что дело ведут предвзято, он готов пойти навстречу, поменять следователей. И в конце концов есть возможность всегда подать в Верховный суд для того, чтобы это обжаловать. Вот на этом мы сегодня и разошлись. Анаҩс атәыла ахада иҿы иҟаз аветеранцәа акциа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы иԥшыз ауааԥсыра рышҟа игьежьит аиԥылараҿы еибырҳәаз рыларҳәарц азы. Амра Зарандиаԥҳа, Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.